Widih, widih, widih. Lihat teman-teman, di hadapan kakak sudah ada mainan berlumpur. Widih, wow, berwarna pink ya teman-teman. Widih, kita masukkan ke keranjang teman-teman. Kita bersihkan sama-sama. Widih, kita bersihkan. Kita ambil masukkan ke keranjang. Wah, yang besar ini mainan apa teman-teman? Widih, wow, kita langsung bersihkan teman-teman. Widih, widih, widih. Wih, wah, lihat mainannya ya teman-teman. Widih, wow. Wah, mainannya sudah kita ambil semua teman-teman. Kita cari airnya, let's go. Wah, lihat teman-teman. Ini airnya, wow, bersih sekali. Kita bersihkan teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ini seekor gurita. Widih, lihat berwarna merah. Widih, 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 8 tentakel teman-teman. Wow, kita ke mainan selanjutnya. Kita bersihkan. Widih, lihat, ini seekor cumi-cumi. Widih, widih, widih. Wow, kita ke mainan selanjutnya. Wow, kita bersihkan. Widih, lihat, ini harimau putih. Widih, wow, sudah bersih. Kita ke mainan selanjutnya. Widih, lihat, ini seekor anjing. Wow, berwarna putih. Widih, widih, widih. Kita ke mainan selanjutnya. Kita yang bersihkan yang ini. Widih, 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 lihat berwarna. Widih, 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 lihat, ini seekor singa. Widih, wow, sudah bersih teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya. Wih, kita bersihkan yang ini. Widih, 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 lihat, ini seekor kerbau. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Widih, lihat, ini seekor lobster. Wow, lihat, capitnya besar sekali. Wah, kita ke mainan selanjutnya. Kita bersihkan yang besar. Wow. Widih, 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 lihat, ini seekor brontosaurus. Panjang sekali lehernya teman-teman. Wow, badannya besar sekali. Widih, widih, widih. Wah, kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Widih, lihat, ini seekor kuda Nil. Wah, lihat badannya besar sekali. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Kita bersihkan yang ini. Widih, widih, lihat, ini seekor walrus. Widih, sudah bersih teman-teman. Ih, lihat berwarna kuning. Wah, kita ke mainan selanjutnya. Lihat teman-teman, ini seekor cheetah, lihat. Ada bintik-bintik hitam nih teman-teman. Widih, widih, widih. Wow, sudah bersih ya. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Wah, lihat, ini seekor lumba-lumba. Widih, widih, widih. Wow, lihat berwarna biru teman-teman. Widih, widih, widih. Wah, sudah bersih ya teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Widih, lihat, ini Scelidosaurus teman-teman. Wah, badannya seperti keras sekali teman-teman. Wow, berwarna jingga teman-teman. Wah, kita simpan ke samping dulu teman-teman.
Kita lanjutkan bersih yang lain. Widih, lihat teman-teman, ini ikan pari. Wow, lihat teman-teman, sudah bersih ya teman-teman. Widih, widih, widih. Wah, kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Widih, lihat, ini seekor penyu. Wow, berwarna hijau. Sudah bersih. Wah, mainannya sudah bersih semua. Kita lanjutkan besok lagi teman-teman. See you next time to video teman-teman. Dadah.